Halo guys, welcome back to my channel Very MC Devil Eyes. Jadi video kali ini saya akan berbagi sound effect Mobile Legend ya. Pasti player Mobile Legend itu pasti tahu sound effectnya bagaimana. Kalau sudah tahu langsung saja check down ke sound effectnya. Oke, jadi kalian harus menyiapkan aplikasi yang bernama ZR Saver. Itu aplikasi untuk mengekstrak ya. Saya saranin menggunakan aplikasi ZR Saver karena mudah dan praktis. Karena sound effect Mobile Legends-nya berformat zip, saya ekstrak untuk mengekstraknya ya. Maaf kalau lipat-lipat lidah saya. Jadi kalau tutorial mengekstraknya itu gampang sekali, kalian pencet satu kali sound ekstrak di sini. Oke, jadi sudah kita pencet sound effect Mobile Legends by MC Devil Eyes dan gini tampilannya. Banyak sekali, hampir 30-an lebih ya, 30 lebih sound effect Mobile Legends ya. Kalau kalian ingin download saja di bawah link deskripsi yang saya cantumkan. Oke, jadi kalian tolong subscribe dan like agar saya bersemangat membangun channel ini dan lebih berinovasi membuat video yang lebih menarik dan kreatif dan unik ya tentunya. Oke, jadi kalau kalian download saja nggak apa-apa, dan kalian bisa apa namanya ya, pokoknya gitulah. Jadi videonya kali ini hanya berbagi sound effect Mobile Legends. Videonya sampai sini saja, bersemangat ya. Oke, jadi videonya sampai sini saja. Kalau kalian ingin like, tolong subscribe. Oke, tolong komen. Kalau komen terserah kalian, kalau ingin komen nggak apa-apa. Jadi videonya sampai sini saja. Oke, sampai jumpa ya.